Siyakutsandza kakhulu. Amen. Hallelujah. Ngifuna nje bazalwane ukubonga kubomake I want to say thank you Kakhulu. To the women. For making time and coming through. Kwenta sikhatsi nite futhi. Amen. Hallelujah. Ngicela kunifundzela nalomlayeto maseko langakakhoni kuwufundza. May I also read the message from the men. Because besingendluli nje, we were intentional We're not just passing time. About this. Besifuna vele kunika lo So mlayeto. if you are a mother, Mangabe ke ungumake, we want you to receive this. Sicela ukwemukeleke lokho. A godly mother Make ke lona uNkulunkulu. Is a treasure, Uligugu. a gift more precious than gold. Sipho lesinhle lesenza Her negolide. children rise up and call her blessed, Abantu bakhe ke bavuka bambite and in lobusisi. high esteem they hold her. Bambamba ke nasezingeni lelisetulu. A godly mother Make ke lona uNkulunkulu fervently prays for what uyakhuleka for that child she loves so much, amkhulekele ke lo mfana lamtsandza kakhulu for she knows the fruit of her vineyard. Ngoba wati kahle kutsi letitselo titfolakala tinjani lapha Uyabati ensimini yakhe. bantwana bakhe. Hallelujah. Uyati lo munye lafuna ukuthi aspend a little bit more time in the closet. She knows kutsi ngibani lekufuna mnake kakhulu emkhulekweni. And she knows and she depends on the master's touch. Bese ke yena uhlala ethembele ekutsintfweni ke Siyimbabane Alliance Church, we want to say Happy Mother's Day to all of you, bomake. Sithi ke lilanga lelihle kini bonke bomake. Hallelujah. Amen. Amen. Namhla bazalwane sitawushunyayelwa ngumake Com. Pastor Komu khona to give us the word of So God. already I've taken too much of your time, mfundisi. Sengitsetse ke nesikhatsi sakhe. But we are so full, bazalwane. Sigcwele ke bangcwele. Since we began on Tuesday, Kusukela sicalile ngalesibili. eh, yabona khona nalitulu nali lelingaba umsindo. You know the silent rain, Lelingenako nje, the nibazi. one that just comes Bazi tawubalela nini? and you wonder when Niyakhumbula is it going to ngaJanuary. stop. Lake like lina ngaJanuary. Lelifana nala January. Yeah. Hey, langena lelitulu lelo. That one came. Hey, lingenile nala. We also received Since it. Tuesday. Kusukela ngalesibili. Ntfo, It Ntfo. Was raining ntfo. Drop by Sifika drop Friday nje lapho sesibona khona sayisithele wena la. until we reach Friday and we Bese realize siphelile we are sesibhabha indeed le. here for you. Kuthi sithele wena Nkosi. We are indeed here Do for as you, you Lord. will. Wente So ngekutsandza namhla kwakho. uNkulunkulu will speak through inceku yakhe. Even today the Lord does A special khulumisa word. We are still through her continuing. servant. We are still continuing with the season to bloom for us as women. Sichubeka ke nale And this season ndzaba is extended to all of us. sekuchakaza lesithi nawe There is a nawe flower. Khona na imbali naye. kunanaye amen. Let me just say it quickly. There is this flower which, when the sun comes, it opens up. Ilanga lanyamalala, it closes. Niyayibona le mbali le? Ngathi sinayo cishe sonke lemakhaya ngoba iyadimilela awuyihlanyela uyihlanyela. So it's like all of us as Mbabane Alliance Church, we are like that flower. When our light has come, what do we do? You lost me. Our theme is "Arise and shine." For your light has already come. So for us is to do what? Just to open up. Because what has happened? The light has already come. We are not looking forward to the light to come. But the light has already what? So for us is to do what? It's just to blossom, to shine wherever we are. I looked at this, ngabona ukuthi sonke lapho, we are like that flower. There is no reason for you to fold. To fold. Because the light has already come. Pastor Com, we Hallelujah. Believe God has a special word for Siyakholwa us uNkulunkulu nelivi this morning. lanamuhla ekuseni. And we are opening our hearts. Sivula ke Sonke tinhlitiyo bazalwane, tetfu. tinhlitiyo tethu tivulekile. Let's all open our hearts. Silingisa lo mhlabeli sithi sitele wena Just Nkosi. like this song, we are here for you. Salukhuluma kithi. Would you speak to us? Noma ngabe yini la kusho. Whatever you want to say, Lord. Emagama Maria. Like Maria. Wathi whatever he Athi says, noma yini loyishoko. Nente lokho. Yeah, Ningamphikisi. Ningamphikisi nithi lo wayini alakhiwa ngemantodwana. Don't argue. But whatever he says. Noma yini ke Uma layishoko. sigcwalisani letigubhu ngemanti. If it says fill these We'll do containers with that. water. Yenta Let's lokho. come through, Mage, Hallelujah. as we stand. We don't have a song. It's okay, we can. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose. Hosanna. Hosanna to the Lamb that was slain. Sing Hosanna. Hosanna. Jesus died and rose. We sing Hosanna. To the Lamb that was slain, we sing Hosanna. Oh, we sing Hosanna. Hosanna. Jesus died and rose again. Hallelujah. Praise the Lord. Siyabonga, praise team. Thank you to the Oh, praise team. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Thank you. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngicela kuvusela umfundisi, May I take this time to greet the pastor. Ngivusele make Greetings to our mother. Pastoral Greetings to the pastoral team leadership yonke. And the entire leadership of the church. Ngivusele bazalwane nakuma masterpiece. Greetings to you, saints. Hallelujah. Bakhetsile. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. May I greet God's handwork. Ngicela kuvusela umsebenzi waNkulunkulu. Ukhona longasumsebenzi waNkulunkulu la. Is there anyone who's not God's handiwork? Ngivusela God's handwork. Greetings, umsebenzi waNkulunkulu. Ngivusele God's artwork. Umsebenzi waNkulunkulu. God's workmanship. Imisebenzi ke yaNkulunkulu. God's creation. Lo wakhiwe kwadalwa nguNkulunkulu. God's products. Hallelujah. Umphumela ke waNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Sihloko sethu lebesinaso kusukela Tuesday sithi a season to bloom. Our theme since Tuesday ithi ke sikhathi ke sekuchakaza. Woman, arise Mfati vuka, to the call vukele ebitweni lakho. And shine. Bese ke wena uyakhanya. Sivuka sonke. We are all rising. Ungumake, Be it that you are a woman, ungubabe, you are a man, ungumuntu lomusha, you are youth, uyisingle, whether you are a single parent, kufanele uvuke you are called to uvukele arise. elibitweni lwakho. Arise to your call. Praise the Lord. Hallelujah. Besibluma ke Besichakazile sichakaza ku marketplace, lapha emisebentini la sibekwe khona, sichakaza kuma finances, sabluma etimalini, sichakaza ku calling, sabluma ebitweni, sichakaza ekhaya, sabluma emakhaya, at home, sichakaza ku community. Nalapha emangweni la sihlala khona. Hallelujah. Amen. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ngalesifundo lesisitholile kusukela liqala leliviki sibomake. We are grateful to God for the lesson we received since Tuesday. Ngikhumbula indvodzakati yaFaro I'm reminded of Pharaoh's daughter. Ikhuluma namake waMoses. She was talking to Moses' mother Uthi ngithathele loluswane. And she says, "Please take the baby for me." Ungimunyisele lona. Please tend to the baby. Ngitakuholela. I will pay you. Besifana njengetinswane kusukela Tuesday. We were like these little children. Besimunyiswa. We were being fed. Lotawubhadala The one who will pay uNkulunkulu. is the Lord Himself. Uthe He ngitakuholela. said, "I will reward you." Ngimunyisele bona. Please just tend to the baby. Mamkhokhela bengilomunye lobekasimunyisa. Our mother was also there breastfeeding us. Make Mnisa There besimunyisa. was Mage Mnisi as well. Make Nxumalo There was besimunyisa. Mage Nxumalo as well. Bo MC bethu. The MCs Praise as well. team. The praise team. Uthi uNkulunkulu ngimunyisele bona. God is saying, "Please tend to them." Ngifidele bona. Ngicela ubaphe kudla. Ngondlele bona. Ngicela ubaphe lokudliwayo. Ngitakubhadala. I will reward you. Siyambonga uNkulunkulu Hallelujah. simunyile We bazalwane. are grateful to God for what we have received. Kube kuhle kakhulu. It was beautiful in His Nasithi presence. sima products aNkulunkulu. When we say siyimiphumela yemsebenzi waNkulunkulu, I-product ine maker. Kunalo kwakhako ke lokhu lokutsite. I-maker ke ivamise kuba na something engqondweni yayo ukuthi nangakha lo ngifunani. The maker usually has an intention in his mind. Why is he building this particular thing? Uma yakha ithi And then manje he sengakhi says- hair dryer. Nyalo ngifuna kwakha naye hair dryer, Ayifuni kuyibona i-hair dryer seyisebenzisa kwamanyofu. And it does not need to work, do something differently from the reason it was made. Ayifuni kubona i-hair dryer seyisebenzisa kwe-toaster. Hair dryer mustn't be a toaster. Ayifuni kubona i-hair dryer seyisebenzisa seyihula tshani. A hair dryer must be used for its purpose and not start cutting grass. I-hair dryer seyingubhusha. It can't be a slasher. Lapha ke besilungiswa thina boma ke sisheshe nje sibe excited siphinde bese kuyalahleka tindlu. We're prepared here, but as women, Besibuyiswa sijabula bese ke. siyakhohlwa. Kuthi We're kukhunye being brought sikhumbule back. ukuthi sibobani kufuna siphile kanjani. Reminded who we are and how we ought to live our lives. Appreciate. Amen. Siya appreciate abazalwane Hallelujah. lesikufunzile Siyadusa kakhulu kakhulu. what we learned. Nawuma ke If you are a woman, kufana nokuthi uku ministry. It's like you are in ministry. Nawuku ministry ke When you are in ministry, I ministry iba nempriest there is angithi. A priest in every ministry. Uma kunempriest ke ubonile nje bomake bafakile la bagcokile babahle bafake bo purple. You've seen the beautiful women and their attires. Lo purple lomele royal priesthood. Purple ke yena usho nine lenikhethiwe basebukhosini. Lokuthi uchoose umbuso over i-comfort. Choosing The kingdom. The kingdom esikhundleni Over. sekunetheteka. Yes, Hallelujah. ukhetha lo mbuso over le comfort. Hallelujah. Choose the kingdom esikhundleni sekunetheteka. Sihlutelwe ke lapho. We were here and it was poured upon us. Praise the Lord. Hallelujah. Ngacela ungivetele lama lilies. Please kindly show the lilies. Hallelujah. Ungivetele nje lama lilies. Sitombona na purple. So that you Purple can also were see the royal different priesthood. colours. Lokhomba ke umbuso. Praise the Lord. Lophakeme. Ngila Hallelujah. kulokuse center ma lilies lawa. Those are lilies. Yes. Lapha purple umele ukuthi khetha intfo yembuso over le comfort. Hallelujah. Lo purple ke usho ukuthi choose one that belongs to the kingdom. Hayi kunetheteka kwakho. Uma ke une ministry, When you have ministry, ungumpristi, you are a priest. Uba ne audience. Bese kuba nalaba kulalelako. Praise the Lord. Hallelujah. Kule audience ke njengasekhaya nje, Laba labakulalele even if it's at home. Kunalaba lekufanele wena njengempristi ukuthi baphathe kanjani. You are told how to take care of them as they Kunebantwana, their children, bomake, they are women, ngibabe, there is the men, extended family, basekhaya nje bonke ngekuhlukana. Kuba bonke kufanele To all of ukuthi them, uchakaze. You must bloom. Praise the Lord. Hallelujah. Lama rose lesiwabeke la nhloko ane meaning asho kuthini asho kuthi nakuvela simo semntwana ekhaya vela phela njengempriest purple ukhona purple. Hallelujah. Whatever situation happens at home, even if it's a child, you are able to take care of that one. Praise the Lord. Amen. Nakuvela ilili le red nayi yanje le red lapha ngaphasi, excuse me, isho ukuthi Imbali yethu ke lebovu yona. Covenant love, Isho khumbula ukuthi phela luthando lolu. lolu lwesivumelwano. Praise the Lord. Hallelujah. Isho i-sacrifice, you Isho sacrifice ukutinikela nawumake kwakho ukhona as a make mother. longayati i-sacrifice. Is there a mother who is not sure of Ukhona babe sacrificing? longayati i-sacrifice? The Lo fathers musha as well. longakwati ku-sacrifice? Any youth, you also know sacrificing. Praise the Lord. Hallelujah. So labo ready bethu sikhuluma i-sacrifice. Lokhu lokubovu ke kusho lokutinikelela. Nasina white Mase kuvela ke lokumhlophe wemalili ethu from the lilies, sisho kuhlanteka. It means purity. Sikhuluma ngepurity. Sisho kuhlanteka. Kuthi sibomake singumtimba waKristu sibhekeke kuba pure. That as women, as the body of Christ, we are expected ukuthi sihlanteke. Nasina yellow Mase kavela ke limba sikhuluma leyelo, ngejoy. isho injabulo. Ayiveli ke injabulo ukuthi ivela nakumnanzi You ijoy. cannot only see joy when it's Nawungile pleasant. Godly woman lebasifundzela yona bobabe. Mawunglo, if you are the woman who's godly, as we are being shown by the fathers, Uhlala unale joy. You always have injabulo. Sina pink. There is also a pink lily. Lamanye amalili abeshaye pink, khona emalili la pink. We've also had women wearing pink here. Angithi phela ungumpriest, une audience, sekuvuka lokwa. Ipink ye flourishing grace. Noma kuvelani, ithi wena uyaqhubeka nje. Flourishing grace. Unemusa wekuqhubeka. Ye growth and prosperity. Uyakhula wena futhi uyaphumelela. Sina orange wemalili. Ilili ke le orange yona, Vuthe emoyeni. It says, "Please be awakened in your spirit." Vuthe emoyeni, Have fervent fire in in your spirit. spirit. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sona sigqokile nje leti igqoko tethu. As we are adorned in these Siyakhuluma. fascinators, there is a message in that. Siyatikhumbuta We are reminding ourselves ukuthi lokhu lengikugqokile that lokhu what I am wearing, akusiye nje it's umhlobiso not imbali just to make me yangaphandle look beautiful on the outside, kodwa njengempriest but as a priest kuministry in ministry neaudience with an audience, kufanele make abe functional. I'm supposed to be functional. Kufuna Praise the kubonakale Lord. umsebenzi wami. Hallelujah. Asesimfunze Hosea May we 14 read verse the book 5. of Hosea, chapter 14, verse 5. Praise the Hallelujah. Lord. Simfunze Hosea 14 verse 5. Let's read from the book of Hosea 14, verse 5. I will be like dew to Israel. He shall Mina blossom ufana namadolo-ke like the lily. ku-Israyeli. Uyawuchakaza ke Ukhona njengembali. sotholile. Sifunzele ma. Kufundzeka kanjena: Ngiyawufanana nematolo kuIsrayeli, uyawuchakaza njengembali, njengemsedari waseLebanoni, uyawutishonisa phansi timphandze takhe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyawufanana njengematolo kuIsrael. I'll be like I like dew to Israel. Ematolo akubi namvula. Kusuke kude imvula. Dew just comes. Akunamafu, You don't need rain. akuna No storm. clouds, kude nestorm. Na ehla kwehle When dew ematolo. comes, Ehla softly. They come kahle nje kancane. Akamemeti. No shouting, no noise. Avele nje awe quietly. Akunamsindo Eta wematolo. atithulele ematolo. Hallelujah. Kuba ubona nje lento seyenteka ukuthi wo lokhu kukhuliswe ngematolo. You see by the plant and then you notice because there was no rain, it was indeed the dew. Thine ke njengemtimba waKristu As the body of Christ, siba sesikhathini lapho empilweni you just need ematolo. There is a time in our lives where all we need is just the dew. Ematolo ayasoftnishana. Le dew ke yona yenta kutsi kuthambe. Ematolo ayamoisturizana, ayagcobisana. Hallelujah. Kuntonta. Falling of the Kwematolo kuconsa kwematolo The la fall of the Jew. Lapha siva ukuthi Israel kwakuhle kuhlalwa We hear kufike that leni sometimes season kube Israel, timvula there'll be kufike leni dry season kube seasons. timvula kufike All leni the dry season kube seasons. timvula kodwa uNkulunkulu uyababuyisa And ke God just takes Kuye. them back. He's restoring them to himself. Uthi And he says, ngitaba ngematolo I will be Jew unto you, kuIsrael. unto Israel. Bazalwane kusenhlitiyweni yami It is kuthi in my heart that- ingathi uNkulunkulu angaba ngematolo I pray that the Lord empilweni may yakho. be Jew in your life. Ematolo The Jew, yintfo lencane kodwa iyarefreshana timbali small and iyatirefresha. insignificant. Kodwa umsebenzi tiyawenda. Uvuke ekuseni uye efasiteleni You wake up in the morning, you go through your window, ubone tshani and you see the grass outside. uthi Nkhosi wena lo wenta tshani bube lihlati And say, you Lord, ubembese the one who makes the grass green. Masinyane butabe bomile bunile. Before you know it, it's dry and withered. Bongahlala kanjani mina unganginakekela? How much more about me? It's a Jew prayer. Umthandazo lona nje Akusiyintfo wemadolo. lenkulu. It's not something big. Lithi naliphuma ilanga And when the sun comes, lithi nalithi bha uthi khanyisa buso when the bakho sun comes emehlweni and you ami say, please shine your face upon my face. Uthole i-text lencane lokuncane nje kwe-text So uyathola bakubhalele nakubhaliwe bathi and it says, praying for you. Ngiyakuthandazela, Athi nje umuntu ngiyakukhulekela. praying for you. This particular one says, I am praying for you, and you are Uvuvuka, just awakened. Uve ugcobiseka You are just nourished. kuntonte nje. There was just a Lithosi. downpour of dew. Matolo It's nje just dew. Usidalele lokho We've been uNkulunkulu. created for that by the Lord. And lelithonsi lamatolo avela This dew then just comes nakonke komile. When everything looks dry. Afike nje umzalwane And a saint just come through afike athi and says to you, kutawulunga it sis. Shall be well. Hallelujah. Statement, it's a Jew statement. Lesi nje ngamagama Kuncane nje small akafuni like lolokukhulu dew. uNkulunkulu. God is not asking for much from us. Athi And then he says, uNkulunkulu God says, ngingakwentela what ini? can I do for you? Kunye nje Just one ngingakwentela thing. What can I ini? do for you? Statement lesisebenzisile la. Lesikhulumile whilst we were- Siyaqhubeka And we siyasebenzisa. continue to use this particular Silingisa statement, tinyosi. just like bees. Lokhulumile ngiyakuthatha. What you have said, I take it and receive it. Ngigijima nako ngihamba And I nako. am running with it. Kunengi lengikusebenzisile lokukhulunywe la ndlini yaNkulunkulu. There is a lot I have used and lived by that La was spoken in kukhulumile the house of the Lord, umfundisi. that the man of God spoke. Ngithena ngiqabanga ebusuku And when I ngacabanga was ngathi for 5 meditating, years I thought iminyaka lesihlanu. bengi-recite livesi le-light, you are the salt of the Bengihlale nje ngizindla nganalivi that says angisafuna wena ukuthi earth or ukukhanya. world. Hallelujah. Ngilisebente Wena lelo futhi vesi lelo ukuthi ungiswayi. ukukhanya kwelive. You are light to the world. Ngithi nje nase sengitawutilungiselela kuhamba bese And when I'm ngifaka about to lo just kwestick move out, kwakhona. I'll just recite this verse over and over. Hallelujah. Lokuthi noma ngabe sekwentekani Whatever angibe ngule happens, I light still need of the kuba world. ngilokukhanya kwelive. Ngiblossome Kufuna ukuthi ngichakaze noma ngikuphi lapho ngikhona khona. wheresoever I am. Praise the Lord. Hallelujah. Kuyenteka ube ku stamp Sometimes it season. Happens ukuthi usendzaweni lengasiyo lekahle Utitshele ukuthi uyati ngiva ngine burnout where you speak to yourself ukuthi yathi ngigciniwe. Ngikhalela nangilohambile emhlabeni. You just look at that one Ngithi who's vela already nje died. simo sami si shameful. I-situation yakho ayisiyo lenhle ngaleso sikhathi. Sengiphindze ngifeyilile futhi namanje. And you see yourself having failed at something. Anginamsebenzi. Maybe you don't have a job. Directionless. Ngite ne Angati direction nje nje. nekuthi kubhekwa kuphi. Ngi single, Futhi mhlawumbe ngisengakashadi. Infertile. Futhi mhlawumbe ngisete bantwana. Utsingani lapho? What do you need in that Uthi moment? Job 14 verse 9. Job 14 verse lika 9 says, At the scent of water it will bud. Masafikile ke Ngeliphunga emanti, nje. tabe sekuyachakaza. Kukhona into leliphunga ngemuntu. At the scent, there is scent from each one of us. Angakakhulumi lutho. Before they even say something. Uve nje sowuphila And you know ungene you la. get healed as you come Uva through. unato tonke letintfo leti Even ubona if kuthi you uyati were ke ngidzinga heavy laden. lithonsi And you la. know, I just need a little dew. Uthi uyambuka lo And muntu when you uve look nje at that particular akuphilisa. one, you just get healed. Ngiyakholelwa ukuthi baningi nawe I labakuphilisile. do believe there is a lot of people Nami like that in baningi your life. labangiphilisile. There is so much that has happened to me as well. Kuleto timo leto letiningi udzinga nje In those emadolo. situations, all you need is just dew. Udzinga nje emadolo. You only need the dew. Kuthi lamadolo Nkosi yami. May this dew, Ngifananele nemadolo Nkosi. May it be like Sokulombhedze dew in walomntwana my ngithi. Etikwalempilo maybe yiba you are here to ngemadolo pray for your Nkosi. child and you request the Lord to Fananele be dew upon nemadolo their life. Nkosi kuleli office. Please be likened to Joe. Kunalo hhovisi Ufananele lengisebenzela nemadolo, kulo. Nkosi. May you be likened to Joe, O God, Kulesimo lesi nalesi. in whatever situation or circumstance. Kune saxifrage imbali isaxifrage. Kunembali Ngiyayithanda lembali etsite. le. Ngulelenye lesiyifakile lapho lesemadwaleni. One that grows among rocks. Amen. Yes, ngaba ngale noma ngale kugcineni. Ngala The first kuqaleni or the maybe last one. see I am doing a new Amen. thing maybe ungafaka ngala ka see. I'm doing a new thing. Let's bheka ngenda intfo lensha. Lendlela uNkulunkulu lasakha ngayo. The way God made us, Wasenta safanana nana imbali isaxifrage. He likened us to that flower. Isaxifrage yimbali lemile emadwaleni. This one grows among rocks. Idependa kuJew. Idependa ematolweni. Ikhuliswe ke ngemadolo, hallelujah. Uma afika lamatolo When the dew comes, ayayimathisa they nourish ibese seyiveta iacid le lehlela la ematsheni And then there's acid that comes to the kwehlele rocks. bese sekuba ngona mhlabathi wayo And that is the soil that it grows from. ayihlulwa litshe It's never defeated by the isaxifrage ithi rocks. ngiyaphuma It just says, I'm going to sprout anyway. uma kulivi laNkulunkulu If ithi it's the word of the ngiyaphuma Lord, it just says, I'm going to come out even here. ngiyo lele cracker lelidwala Ichekete lelidvwala. ayifi saxifrage It does not easily die. ukukholwa kwethu bazalwane May our faith also akube nguloko ungasho ukuthi sengiyayekela be kukholwa likened to this flower. ngoba bana May akangihlekisi there never be a time where you say, I'm leaving. akangirecognize Because ukuthi ngingubani abanginaki, abangihlekisi futhi. angifolishi kule click le Angikho kuleli bandla lela. hayi uyi masterpiece Wena ungumsebenzi lomuhle waNkulunkulu. uyisaxifrage Ufanana ke nana imbali naye. makunjalo kakapedeki You are not even, you don't even bend easily. uqina etimeni Instead, you are strengthened in all Letimatima circumstances. emsebentini. However hard they are at your workplace, sifundzisile mamkhokheli we've been ukuthi taught by our mother emsebentini manenge that even at ama-challenges work, lehlangabetana nawo tikhona netingcinamba takhona. wathi kepha masushintsha phela ukuthi ungumake She says, when akufuna ukuhlala ubonakala that you are a woman. wadalwa waba ngile female phila njengale You female were ukuthi ngeke created the as a mother woman. fika The only thing required is a mother person lapho kuleyo ndzawo. awube sewutenta baba You don't need to liken yourself and Kusiso act like the semsebentini man. wena uku-leadership Now ya because CEO, sowuyahola, noma ya director, noma ya mhlawumbe bani. ungu-CEO, umphathi lomkhulu. ufuna kuba silwanyana So ufuna to be feared. utawulahla naku kwema-saxifrage Utase so then you will lose ngoba the kunelidwala blooming. phela lelifuna Because you are a kupheketwa rock in that particular place and still need to noma go through. kungathiwa awusi uthi hawu lo mfati wentani usentani lo mfati Whatever they say to you, mani eqinisweni laNkulunkulu stand in the truth of the Lord. ngikhumbule ukuthi ungubani Just remember who you are. noma usemhlanganweni lothite Be it that you are in a particular meeting, kumbe niku community mhlawumbe emangweni, nisekomidini Whatever yema-community committee. akudzingi ukuthi bese uzama kwenta ngathi uyindvodza you don't need to act like a man. kuvakala nje ungumake Just show yourself as lo a woman. ngibabe utawenta le nto yakhe Men will yabobabe. do what men do. Nawe wente lokho kwakho And you kwabomake must do what women do. khumbule ukuthi wena una purple Just be reminded of your different kuvuke lo colors. purple That color must Kuvuke lo red. blossom. The red must Kuvuke lo yellow. blossom. Nangiyellow Jabule akachakaze. khona lapho. Be happy in on that. Praise the Lord. Hallelujah. Now umfana kaNkulunkulu, you stick to the truth. If you are a child of God, uhlala nje wena ume eqinisweni. uNkulunkulu uyalwelana. God will fight for you. Uyalwelana uNkulunkulu God bazalwane. fights for us. Hallelujah. Amen. Ngisebentile nami ngaba nabo bantfu losebenta nabo sometimes ukhandze environment igcwele bobabe kakhulu. I've worked also with people and in places dominated by male. Nabo bamangale nje sikho sami tasitshelani ke They lona. just wonder, what can she tell us, this one? But le ngikuthandzako noma ungakasho ngaleso sikhathi usho manje sengayekela nalokusebenta ukuthi azange simbone leader lo njengawe. Even though they never told me, they told me even after retirement. Sesengcile There's never lesikhathi. been one like me. Asikaze sibe naye. Hallelujah. We've never had a leader like this one. Emsebentini maningi ama influences angithi. Kunengekelo, what that happens at work, Angisekho la kule leader sengikhuluma nje sisemsebentini kukhala In a work tincingo environment, there ninema are extensions phones, everything happening, na uhambe uyobamba icingo kumbe ukuthi udane wena kuleyo department and you go and answer that phone. uthi lo munye ntombazana langa One lady said, uma kungilo besathi kuthi labantu bakhe bangakhe if it's uma this kungilo one, we lokhulumela know. phasi angikho uma ngilo khuluma one- kanje hayi Just tell angikho. them I'm not there. uma kungilo lothobekile angifuni The one lesilima who's lesi humble, I don't uma want to talk to kungu that one, the foolish one. ngiyahamba one time ngiyobamba lolicingo So I picked the call one time. ngifike ngiyabamba kule line phela hello I just picked the call, hello. ngiyeva kuthi ngilolathi akamfuni I could tell it was the one she didn't want to talk ngithi to. hayi ukhona And then na I say, she's here. ngithi ngeke size siphathwe phela And amantwana I say, we cannot be ruled by young children. ngoba yena phela so siphethe la Now she's Sasidansela taking yena. leadership role. We Nalo are doing uNkulunkulu everything they want. akasabonakali. We can't even glorify the Lord in this ngithi mina place. hayi ukhona hawu And I akekho said, no, she's naseklasini. available. ngithi no akekho nangingacele Not kwami even in class. I said, no, she's here. wena And then she was not unhappy. kulo mzuzu mina ngifastile And at that moment, I was fasting. nasekushona langa kuleso sikhathi makakula As the bekathola day went ingoti by, during that time, my husband but had le an ngoti accident. yaba yincane It was nje. a small, it was insignificant. Sathane uyakhona kusisetha The devil places traps upon us. lapho ungaze usadlala emanga And here you are busy lying. uvuke esidumbu le And then something bad could have uma happened. sengihlanganisa letinto Now when I hayi just lesikhathi looked at lesi this, at bekunginaso that time, it's that moment where I was called to lie. lokuthi siyablosoma nasemsebentini Singachakaza even in our workplaces. Ngike ngasho before ukuthi I've said before that emsebentini in our workplaces, ngake ngaba nesimo I had a nangisafika nje situation kakhulu at my workplace just when I was kulenye new. indzawo kwaba likhulu nje kakhulu It was really difficult. kepha uNkulunkulu uyalwelana nawe uhamba ngetimiso takhe God fights for you when you stand upon his principles. lolo kuncane nje lokurekhoda kulale ngako uvuke ngako That message, the lale one that you lalele listen nakuyi-message to. yaNkulunkulu As long as it's God's message that you listen saba to. ku-meeting We were in a meeting. ku-meeting ke mne ngiyathi vele sinathi akalali In a meeting, you know, as a Sinat akulalwa nje lamhlanganweni kuyahlakanipha nje ilungiselelwe tintfo It's a lively meeting, hallelujah. ngithi hawu nkhosi And there I was lele saying, ngiya "Oh, kuyo namuhla The one that I'm attending today, ngibeka nje kuwe I just take control, Father. nakufika nje tandla kwakungiloku When we arrived, kungakaqane everyone, ngilo ufuna kubeka kwakanye they wanted to say things. but uNkulunkulu But lothembekile God, being a trustworthy Father, ngisibone lesandla lesa ukuthi nangingaqala ngalesa sikhehle samanyovu and I knew that if I point that one first, angithi niyakuplana le nto nithi wena uboqala You know, as you plan before the meeting, hawu so that lapha everything is ngiqale." coherent, I knew I'm not going to point at that one. ngithi ngiyeva ukuthi le nto seyilunge kahle And when sengiyeva I ukuthi lalabanye felt sebayilungise kahle It's been Sesiyabona properly ukuthi stated and now we siyophuma know the way, there is a way out. khani ngibuyela le Now then it's time for the first person. Kakhulu ngilandze nayinfo yaNkulunkulu I'm here to bring this about God to you. ngavele ngabona nje umlomo ukhamisa She was just amazed. tongue tied. Angizange ngike angisiwumuntu wetinyanga nje. Okay, I've never really Ngingakholwa. attended witch doctors even before I was saved. But ngabona kufemba la. Hallelujah. I saw witchcraft in that meeting. Ngabona mina ngathi And all they could say was, I don't know. sithi hlalele kamnansi la. We're just seated. Kufika We are happy umuntu. in this place. And someone just comes Uthi Jesu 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 Jesu. and they Jesu. say, Jesus, Jesus. Bavele nje baphelelwa ngemandla yonke le team. Everyone Kuthi lona else. sowentani lost kwathi lamakholwa strength because they sesiyabukana nalamakholwa. wondered. Siyabukana siyabona Jesu uyahlazisana And man. there we were. We just looked at each other. Those who were saved Uthi to say, uthangadi kufika umuntu. Jesu Jesu Jesu. someone just comes here and magnifies Abengaka Jesus. ebengaphamiseli Jesu. That was not the reason the hand was Ngoba uNkulunkulu up. uthi thula ngidakulwela. And then God says, uNkulunkulu "Just be quiet, I will akalwelani fight for etimeni you." angathi letinjani ulwelana etimeni God tonke. fights not in some, but in all circumstances. Lapha bekayawukhuluma nje angisanganisa She would angisanganisa. have said so much that would have confused me at that Impilo time. yami vele angisiwumuntu lohlakaniphile. Uyabona khona abantu nje wathi kuze lo uhlakaniphile. I wouldn't say I'm one Mina yonke into of nje ngiyenta the ngaNkulunkulu. brilliant ones, but all I know Ngithi is I manje, get Nkosi, strength from the Lord. sengiyahamba, And uyasazi there I was, I lesimo. give it to God. I'm going there, you know But sagcina everything. sesiyi-team. We ended up as one team. Sagcina sesivana. We gelled beautifully. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Sila nje emsebentini ngithandza le ndlela lesifunze ngakhona ku marketplace. Kuthi ku marketplace loved how we're awubi taught bese uyagilwela uyaduba Nasemsebentini, that you don't need to uyathetha. fight for yourself. Ngoba akusi culture yakaNkuluNkulu. That's not how things are done. Tindlu uyadibika nje. You just take everything unto the Lord. La sesicedzile umhlangano sekuphela kuphuma sikolo. When the meeting was over and it was Uyabona Time to ngalala go home. embhedzeni ngathi wena kanunja. just went home and I wondered, who are you, Lord? Phuntisa timbabala. Oh, my God. Uhlube emahlathi. Hallelujah. Uvala imilomo yemabhubesi. Hallelujah. You silenced the lion. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bantfu ke bazalwane nawudibana nabo la nje Mbabane Alliance Church lisango When you meet people, you must take it as a door. iportal Hallelujah. ligate As a gate. Hallelujah. Labanye bathwala umusa. Some come with grace. Nasilapha nje khona labathwala umusa. There are some who Babe are clothed ma-carriers in of i-grace. Hallelujah. Bathwale nemithwalo labanye ama burden barriers. Bathwele ke imithwalo. Bathwalisana. Hallelujah. Kunesikhathi empilweni awuthi uvela khona ukuthi uyathi sengitivela sengide umthwalo. There is time in your lives when Uyathi you feel the sengivela, Lord has ngathi been khona tintfo taken from letivulekako you, empilweni. as if some things are now opening up in my life. Praise the Lord. Hallelujah. Silapho ke thina lambakha. That's where we are as Nakuthiwa Mbabane i-season Alliance. to blossom. Masithi ke sikhathi sekuchakaza. Akusiso sikhathi sokuthi ubaleke uyoqalela phasi kulabasaya eBabylon. Akusiso sikhathi to go back. Angithi uNkulunkulu usosibekela ukuthi hayi la Now we are sesikuportal here. This is where God has yembuso placed us. waNkulunkulu. Egedeni. Lokhu of kufanele God's sonke reign and sibenefithe kingdom. kulokho. Sonke asi benefit in this. Praise the Lord. Kunamake Hallelujah. lengitawucela sesigcina nje ukuthi simbuke briefly. Let us focus on one woman, Ruth. Ruth. Hallelujah. Amen. Sesibuka incwadi ya Ruth. Sicela siye encwadzini ya Ruth. Itholakala ungakafiki kuSamuel. Before you reach the book of Samuel in the Bible. Ngala bo Hallelujah. Dips, bo Debs, bo Deborah. Amen. Bo Hallelujah. judges. Amen. Ngala kunabo Hallelujah. khona. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, so ufikile. Chapter 1, sitaqala chapter 1 ngento nje i-summary I'll give you ngoba a summary from chapter 1. Lapha wena ngidakutshela ukuthi ufunze verse ufunza verse 14 na 16. Verses 14 and 16. But it's in chapter 2 man loyo memory. Chapter 1 uthi baphinze bacala phansi futhi isililo. Nabaphuma Ngu chapter 1 la kuthiwa bacala Yes. phansi futhi isililo. Angifunzele khona ke. Okay. Baphinze basicala phansi futhi isililo. Ophawanga uninatala wakhe wahamba. Kodwa Ruthe wanamathela kuye. Ngakho ke Nawomi wakhuluma kuRuth wathi, "Angithi uyabona ukuthi dzadzewenu sewuhambile wabuyela kubo, nawe ke ncandzeka kanye naye." Ruthe waphendula wathi, "Ngicela ukuthi ungangincengi ukuthi ngikushiye. Ngiyekele ngihambe nawe. Lapho uya khona nami ngitakuya khona. Lapho uyawuhlala khona nami ngiyawuhlala khona. Sive sakini kuyawuba sive sami, naNkulunkulu wakho kube nguNkulunkulu wami." Praise the Lord. Amen. La encwadzini ya Ruth In the book of Ruth, kunababe we see a man, Elimelech Elimelech, usuka eBethlehem who came from Bethlehem, uya eveni lakaMoab was going to the land of Moab. uhamba namake wakakhe He was traveling with his wife, lo nguNawomi who is Naomi, nemadvodzana abo lamabili and two of their daughters, boMahalon Mahalon naKhilion. and Kilion. Nabafika And when kaMoab they arrive in Moab, uyashona babe the men died. Sekusala make nemadvodzana lamabili. The lady was left with the two daughters, Asathatha abafati and they bo Ruth got na married. Orpah. Ruth and Orpah. Nasebabathathile labafati sekuyenteka nabo bayashona lamadvodzana lamabili. The sons also died after getting married. Sekudzingeka ukuthi sawuyeva Nawomi ukuthi And Naomi uyate emuva heard. ekhaya thiwa sekunenala. That back at home, everything was going all right. Tshela labo makoti bakakhe ke ukuthi hayi sale sihambani sibuyele ekhaya. And she tells her daughters-in-law, "Let's go back home." Uma basahamba baphuma la khaya On their way out, uyabacela ke uthi ayi madvodza madvodzana madvodzakati am. she requested them and say, "My daughters-in-law, Ngiyabonga ukuthi niphathe kahle Thank you. emadvodzana am. that you've been good wives to my sons. Naphatha kahle You've been good. nababahle nakimi. You've been good to me too. Nasinakekela. You took care of us." Bomakoti hallelujah. Amen. To the Niphathe daughters-in-law. kahle emadvodzana abani You took care anawo. of Naomi's sons. Lokuthi kuyi challenge kithi Insayeya ke bomakoti lena, labancane labakhulile As ukuthi the sende young njani makotis. sibaphathe kahle lamadvodzana aboNawomi. that you take Nami care of senginguNawomi. Naomi's sons. Praise the Hallelujah. Lord. I'm also a Naomi. Ah bathi ke laba hayi sitawuhamba nawe And they asiqhubeke said, sihambe "No, nawe." we shall go with you." Babahambe bakhala nje kube netikhawu tokukhala phela bayehlukana There kube were netikhawu moments tokukhala. where they'll sit and maybe Sekufika worry ke about la kulo something. verse 14 Up to a time in verse 14 lapho Opha asabona ukuthi uyati vele mine angijike. where Oprah realized that she might as well just go Wahamba back. wakhisa maketala wakhe She kissed her mother-in-law wabuyela ekhaya kubo and she kaMowa. went back to Moab. Wabavalelisa kamnanzi ke ngoba She bid wathi them farewell and nginifisela said, ngisho nenhlanhla. "I wish you all the best of Nithole luck. emadvodzana nishade nenze nitale bantwana. I wish you could get other men, get married and bear Wala children." Ruth But kusala. Ruth refused to stay. Sesikulo verse 16 At ke. verse 16, Nasathi ungangincengi. where she says, "Please don't even beseech me." Sibuka la umuntu lo blossomako lo blomako. We are looking at someone lochakazayo. Ruth wabloma kufa indvodza yakhe. Ruth blossomed even though she's lost Wathi her ngitawunamathela husband, kulo and maketala. say, "I will stay with my mother-in-law." Wathi ungangincengi kuthi ngijike ngibuyele Don't emuva. even urge me to go back. Bazalwane la sikhona khona sihamba namoya loyingcwele sihamba Where we are, we naNkulunkulu. go with the Holy Spirit and God. Esontweni asisebenzi kakhulu ukuncengana. In church, there's no way we urge each other. Kuhle It's sincengane. nice to urge the But other. now went decision Sinqumo ke sakho uthi mina sengikhetha uNkulunkulu. and say, "I'm choosing the Lord." Uyasukuma phela wena lo lokhetha uNkulunkulu. You arise as the one who chooses God Umfuna kuthi lo uNkulunkulu bakhuluma ngaye ngakuphi. and wonder, where are they talking about my Awumeli God? ukuthi You utawuncengwa. don't wait for anyone to Ungena come and kuleso urge you. sigungu kule kuleyo msebenzi lo wentako lo seva kuwo. Wherever you are placed, wherever you are serving, Awuncengwa ukuthi phela Nkosi yami participate. there's no need to beg you. Nguwe lo lo wenta You are the lesinqumo. one who decides. Besisho njalo kubothishela ukuthi That's what we Ukuhamba used to wena say to eMbabane. teachers, where we said, as you hlala go lapha to work in emalanga ngicela Mbabane, umsebenzi. and there you are requesting for a Sowutholile job. umsebenzi. Now you are given a job. Uyajabula uthi uyosayina You are happy ema-resumption. and you go. Uyabuya. sign ukuthi ngiyoqala kusebenza. Soda ngincengwa ngubani Here singene you are. eklasini? Who do you want to? Who should be Sukuma begging you? ungene. Just go and do what Nakhala you insimbi requested. liphimbo lelo ngena. That's a voice for you urging you. Kunjalo. Likewise, Ekukholweni. in the house of the Lord. Asiketeli kuncengwa We are nekuncengana. not here to beg each Ngoba wonke other. lo la Because wakhetha as you Jesu. come, you have chosen of your own volition. Praise the Lord. Hallelujah. Uthi ke lona ungancengi. She says, please do not urge me. Ngiyekele ngihambe nawe. Just let me come with you. Lapho uyakhona nami ngiyakhona. Wherever you go, I will go. Sive sakini kuyawuba sive sami. Your nation, your people shall be my uNkulunkulu people. wakho kuyawuba uNkulunkulu Your wami. God shall be my God. Lapho uyawufela khona mina Wherever you ngiyawungcwatshwa die, khona. I will also be buried there. Uyambona Ruth abloma, ablosoma. We see Ruth lana Ublosoma ku uyaphakama relationship yakhe kulobudlelwane bakhe na Naomi. namaketala wakhe lo Naomi. Asiblomeni bazalwane, Let asiblosome. us bloom, sichakaze Etinqumeni in lesitentako. all the decisions that we make. Kuba yirevelation. Kuba ke ngumbono, Kuba kumbule kumbulelwa. umbulelwe, amen. Kunebantu uNkulunkulu langibulela bona ukuthi hamba nabo. There's certain people the Lord will Athi reveal to say, namathela go with kunangu." this one, stay close to this Athi particular one. namathela kunangu. Ubaba Stay athi closer. namathela athi namathela And you kunangu. wonder why, and then he says, just Njenga stay Naomi nje closer. wonganamathelela ini kuNaomi. Why would anyone stay Wahamba closer to katheni Naomi? eBethlehem. She left Sekwahihlika Bethlehem a long yonke into time. yakhe. There is even nothing that Akati nokuthi belongs to utawumukelwa her. ngubani She doesn't nakabuye. even know who will welcome her But there. wanamathela ngoba But she stayed bekanasembulo. with her because there was a Bekabona ukuthi revelation. ngidawuphila la. She knew I'll live when I go with this one. Uyathi kulomholi lo ngidawuphila With mina this la. leader, I shall blossom. indeed. Ngiyanamathela la ngoba khona I'm impilo staying lengayithola closer la. because there's something I can gain. Praise the Hallelujah. Lord. Amen. Ngamshiyi uNkulunkulu ukhethe lokunye. Never leave the Lord and choose any other thing except for Him. Bekufanele ukuthi amshiye Naomi ngani? Naomi nje abeyindlala nje na She umbuko. was supposed to leave Naomi. She was. Kodwa wanamathela khona la There was nothing ndlaleni. beautiful about her. She's decided, ukuthi I'll stay. Ngisho safika nawo yomle siyeva kuthi Even upon arrival, wamukele edolobheni ebese She was angasacabangi welcomed nokuthi in the town. lokuthi labanye abantu She wasn't even sure if there were people there. Yes. Wena ungikhulumele kahle mina ngonile. Okay, ebengasishona ukuthi utawuthola abantu labatamukela. If she will be Kodwa kuthiwa welcomed in bajabula that bonke place. abantu edolobheni bathi But it Naomi says that sewukhona. everyone was jovial. when Lokuthi she nathi came back. nangena Naomi, When asijabuleni Naomi sonke comes, sithi let us Naomi all be sewukhona. excited Naomi that our sewukhona. Naomi is here. Kuthi Hallelujah. uvelaphi Naomi As to where utanani? she's coming from, what she's The fact carrying, ukuthi sengumntwana kaNkulunkulu Naomi. Loksalako is that she's now a child of God. Asimjabulele Let us be happy Naomi. and excited for Hawu the na Naomi Naomi. sewukhona. Naomi Hawu, na is Naomi back. sewuhlala ku first Naomi row. is now seated there at the first row. Afika beka salanze kuthi beka no. Akunendzaba ukuthi uchamukaphi, asidzingi nekuthi asichazele, hallelujah. Naomi sewukhona bathi Naomi Naomi is back into sewunjani? the house of the Lord, hallelujah. Nomzalwane sewukhona. The Kuthi saint has uravazeke wacedwa Doesn't matter yinsangu. what happened when she was out there. Ucedwe Whatever happened, hallelujah. whatever labekakudla. Noma yini. Lokuthi sewukhona sijabulele. Now that she's back, let us be excited for Praise her. the Lord. Hallelujah. Kwahamba kwahamba ke Naomi sowusekhaya After some bana time, she was now at home bana Ruth with Ruth. sekufuna phela kube nekudla angithi uyabona ukuthi labantu baqhamukaphi There is need now for yaphuma ke food. Ruth ungena emasimini Ruth went out and went to the Marketplace. fields, to the marketplace. Hallelujah. yosebenza Ruth And she went there to work. kuthiwa ke walandzela la ngemuva naba labakhanza bavuna She went after those who were harvesting chapter 2 loyo at ensimini chapter 2 yakaBoaz in Boaz's field. akhothoza And there she was. empilweni sikhona isikhathi sokukhothoza ngithi There'll be times when you are Udle lo just lokusele getting kulabanye. by. Hallelujah. And you take the Empilweni- leftovers. sikhona isikhathi sokuthi bese uthola tibhuluja There'll be times when you get plenty. uthe ngimake phumzile lothi it's a process Make Phumzile bebasifundisa says, lokho ukuthi kungumsebenzi. ubluma it's a process ngeke nje Hallelujah. ublume ngelanga soyaqhamuka It does sowublumile not happen just at once. udasentela umhlolo Then you will do things somehow. asho basho njalo lomunye labanye ukhanze ukuthi maybe sebayangena ekukholweni siyasho mina enkosi yami singiphila ngaloku lokuhlada ngawenta njani asengila And when you first ngoba accept the iyafuneka Lord, vele le mali you state your life Ngidanga in yona, terms of how you deal. La seningitshela nje This is kunqamuka. how I live. And now that I've chosen Christ, you are telling me to leave all these things. Ruth wathatha stepisi ngasinye ngelanga. She took a step per day. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Usifundisa Ruth kubeketela nje Ruth teaches us empilweni. Ubloma ngisho lapha to be ensimini. patient. Hallelujah. Angayi ensimini asagobe Waqhakaza phasi. even in the Bathawuthini nje field. mina She didn't come. sengikhothoza. As a beggar. Amen. Wakhothoza Ruth. She did what she was supposed to Ngithanda do. amagama lakhulunywa nguBoaz. I love Boaz's words. Uyafika ke nakafika Boaz la chapter 2. In chapter 2, when Boaz came, Ufike uthi he said kuletisebenzi takhe to the workers, uNkulunkulu akabe nani. May God be with you. Bayaphendula bathi They responded uNkulunkulu and said, akakubusise. May God bless you. Uyayiva le relationship yetisebenzi Lobudlelwane ne between the nalabavunako. master and the Eh, harvesters. Uthi uNkulunkulu akabe nani. He's saying, May Thina God singena be with you. sithini nasifika la What do we kuhlangenwe say when khona. we come where people are gathered in the name Singena of the Lord? sidubula umlomo singena How do we senteni. present ourselves? Sawungena office phela njenga In manager your office as a manager, how do you present yourself? Uthi uNkulunkulu akabe nani. And then he says, May the Lord be with you. Bayamphendula bathi They uNkulunkulu respond and say, akakubusise. May God bless Basho you. kumphathi wabo They are telling Boaz. their leader, Boaz. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bese ke baqhubeka uyambuta kubuta indvuna yekuvuna ungubani le They ntombazana continued le. and asked the master, Who is this girl? Bayasho ke bathi hayi le ntombazana le And ngilele she was vele told eveni lakaMoab. She comes Ite from the namake land of wayo Moab, came Naomi. with the mother-in-law Naomi. Ifike ekuseni They so came liyalandzela early morning and iyakhothoza. she's been following us and picking up her. So yakhuluma from the ukuthi field. ngivile ngalo ntombazana lo. And he spoke and said, I Kuthi heard about umphathe her, kahle kangakanani. how she's been good to her mother-in-law. Maketala. Hallelujah. Uthi ke And he said, ungasasuki la nsimini. May you stay here. Bazalwane singasasuki Hallelujah. May we also kule stay group yabomake. in the women's group. Uthi ungasasuki la nsimini, ungasasuki. uNkulunkulu uyasho athi suka. Ungasasuki leave la the Mbabane field. Alliance Church. Don't leave Mbabane Alliance. Hlala la May nsimini. you stay in this field. Uthi sengiyale nebafana ukuthi bangakuthinzi. I've also instructed the boys not to even touch you. Uthi sengiyale ingodi. I've instructed even accidents. NginguJehova Makadesh. I am Jehovah Makadesh. Ngibona ingodi leseta, I ngibone see an lengemuva. accident as it comes. Uthi sengiyale nalabafana ukuthi And I have bangakuthinzi. instructed everyone not to touch you. Noma sesidla wodwa uhlala udle nathi. Even when we eat, please come and Uthi dine uNkulunkulu with us. ngiyawuhlala nawe ngidle And nawe. God says, I'll be with you and I will Asimvumele share a ahlale table nathi with you. adle nathi. Let us allow the Lord, let us share a table with the Bamnika Lord. naye tincetu tesinkwa. She was given the bread, Bamnika wine levinegar. given wine, Wadla and she Ruthi. also ate and partook. Wajabula She waphila was happy naye. and she lived. Watibona nje saqhakazile. And she blossomed in that. Watibona naye nje saphambathekile ukuthi hayi mina bakangibeki lapha bathi hayi wena usiso Wasuyaqhakaza skim because she sami. was not she was not Nasesenta chased njena away. sishishana Hallelujah. naba. When we do this, these are the ones we choose. Bathi Bowazi wabita Instead, konke. Boaz called everyone. Ngiyamthanda makoti lothi nakafikile aba understand bantfu bakakhe. I love a new bride who comes azame kubaconza the ones balomndeni. Amen. Emindenini kukhona laba kuyabhiyaphu nje. There is a variety of people in our families. Amen. Labanye bebathi nathela nje. Some maybe amaphephuku. drink alcohol. Labanye kwaphela imisebenzi katseni Some are now uyabona. unemployed. Angisiwena usiwa khona. As a newbie there, Awunaki la labacobetelako kuphela. you don't just focus on the ones who are well off. Ujabulela nanangu nasafikile hayi bathi You are ngumfati excited and be wabani. happy for even that one who has nothing. Wenta litiya, wenta likhofi, And wenta you make tea and amabhiskitani coffee. uyamnika. You give to everybody. Uyakwati ukuthi uyathi ufikile ke ula They know that now you have come. ula nhlabathi. Amen. Akakhethi. We'll never choose Kuthi amongst hayi us. thina sihambana naba bema. To say we only speak to the ones who are well off. Kuhamba njani emsebenzini la kubo management? How are Uyabona things nje Mfana? happening at your Lapha workplace? uyanarisheka. Nabo they need a drop. Angithi badinga le Uyaphiliseka ju. lapho nabo Nawufaka badinga le lamadolo. Wethele- Mawusathela lamatolo. Eh, wetha lendvo uyakwetha lendvo kuyabonakala lokuthi lokuba ngikristu kusho kuthini. And then you show your Christ likeness. Amen. Ake ngixoxeleke lokhu kodwa nje kuyangiphusha lokhu. Amen. Ngoba kahle kahle sengifikile ekugcineni ngeke ngisachubeka kakhulu na Naomi. Amen. Hallelujah. Lo makoti lona nakafika ekhaya This Beka- young lady who just got bajabulela nje married. bonke uyabona. She was happy. Sekuba for netimo everyone. ke. There were circumstances Uyahamba where she left. sekuphindze futhi kuba nesikhathi There was uyabuya. a time where she came back. Nakabuya And when she came back, nalona lochulako longakhona ikhamba nalona losangoma nalona loyini bathi kubuya ulabani. Everyone was excited. Basukuma bayema. They all stood up Bathi labani siyamati. and they said, "We know her." Thina besifika simadoda sihlale lapha phasi We'll all akasho come ukuthi as men. sale uta ndodzi yami And she tokudla never picks her own husband kodwa alone. uletha yonke lento la. She brings the food for Abesho everybody. kona athi mina ngangithi labangani bakho nabeda And I was ngoba phela saying, when all your sesivakashile friends i-weekend come lemakhaya through, uyabona. when we go and visit our Ngathi families, bangafika at once may they all just ngoba come uphika kanye kungiphekisa kanye, nje. so that I don't keep on Salupheka cooking. ngiphekile I've already mina. cooked, amen. Kwafika wena sowufika bangabona imoto nje sebakhona. And once they see the car, everyone will come through, amen. Sebavuka bayema ke manje bathi hayi thina siyamati lo. And they said, "We know this woman." Siwadlile thina makuku. She has Bathi given makuku us siwadlile biscuits. makuku thina She la. has given us biscuits sometime, hallelujah. Nalaba ngazuthi abasabona emehlweni bafuna Even the kufuqwa ones who ngaleli are bhoko now bathi blind thina sibo auntie couldn't baleli khaya even walk as the emakuku aunties of alona the home. But siyawati. we have tasted her food, hallelujah. Lokuthi bazalwane emathuba nasavuma When opportunities allow, noma kusasiwe emakuku semanti even if it's just noma water, seyini whatever it is, matolo lento loyifaka it's all due. bese kuba lula kukhuluma Then it ngaJesu. becomes easier to speak and testify about your God. Ngeke nje umakoti angisisa ngimaketala veke umakoti ngiyashesha. Amen. Umncane As a young umncane makoti. uyafika u-expect ukuthi thina sithathe le standard sakho When you come, sowufuna siphile njengawe. ngoba sometimes nasihleka ngathi siyakhala. Hallelujah. Nathi safika saba We also bomakoti. came, we were once young as you. Amen. Kwavakala kusesikhona. And we did live at that Eh, time. ubese wenta yonke nje We into left our oyifunayo. mark. You do everything that is within your power. Praise the Lord. Amen. Walungisa ke Naomi, I mean Naomi. Ruth. Amen. Wagcina Ruth. Uyambona lokho wamphatha in a dignified manner. Ruth ke Wangamenti waphatheka nje. kahle, wamphatha kahle. Boaz wamphatha kahle. Amen. Eh, kwafika isikhathi And lapho the time maketala wase came. uyamcabangela ku chapter 3 verse 1 wathi ufuna And in ngikwakhele chapter 3 elikhaya verse wena. 1, She said, "I must build a Uyambona home noma for you." ketala? You see this Uthi mother-in-law? ku Naomi ku She Ruth says to ufuna Ruth, ngikwakhele elikhaya wena akasho "I need ukuthi to build a home for wena you." wafa umntwanami wena Even wadla imali though yemntwanami she's wena not saying a whole mntanami." lot of things Uh-uh. that she's not Uthi sure ufuna of. sele ngikwakhela likhaya wena But le I ndlela need to longile. build a home for you because Wase of who you are. uyakwenta ke And she did wagcina that. Ruth asangumfati waBoaz. Ended up being Boaz's wife. So ungena esitukulwaneni sekudala A Jesu. generation that now has given birth to Jesus. Asiblosome bazalwane wablosoma Ruth. Asiqhakaze Wablosoma waze njenga wodala Ruth. Obed. Who blossomed Ku-chapter 4. until Obed's birth in chapter 4. Asiblosome in all areas zetimpilo tethu. Asiqhakaze etimpilweni tetfu yonke ndzawo. Praise the Lord. Hallelujah. Ngifisa lamatolo. I'm Ngoba lento now yenteka just wish that nakuhleli lamatolo. Kuhleli le when light the lo Holy Jew is Spirit there, ala Moya ngetulu loNgcwele kwethu. afike abe setukwethu. Nguye lo wenta letinfo timiliseke. It is the Ubete Holy lenhlitiyo Spirit that lembi allows the lenhlitiyo growth. le Deals with your selfish. heart. Ungabi nemona. Yamati umlo selfish. Hallelujah. Aniphathele gedele lemabhanisi aphindze ajike nalo. Who comes carrying a packet of scones and takes it back. Amen. Uthi uthi libhakede selisemotweni. Hawu. Before you know it, the bucket is back in the car. Praise the Lord. Asasimcele uNkulunkulu ehlele Let etikwethu. us ask the Lord, may He send upon us. Amen. Simcele uNkulunkulu khona umfundisi wethu Hallelujah. We'll request the pastor lesifike simunye kuye where we go and throw, bese siyagijima and njengetinyosi then we can run like bees. sihambe siyokwakha lamakhekhe. Where we go and create all the nectars. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngicela mfundisi. Amen. Phansi nge-selfishness phansi. Amabhanisi nawabhakile washiya. Learn to leave the bucket at home. Wajiki now. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Lenzaba lacala lakhuluma ngayo umfundisi. The story that she has shared, It started the cross. icala esiphambanweni. If you are to bloom, Mangabe utawuqhakaza, you need to start at the right spot. kufuna uqale endzaweni lefanele. And that spot is at the cross. Lendzawo leyo ke kusesiphambanweni. Where you can come to him La ungeta khona kuye, and tell him all about umtshele you konke ngawe. so that he can reset Kuze yena akhone ke kuqala in your life. impilo yakho, Push the reset button in your life. acale ke kabusha tintfo empilweni yakho. You won't bloom until you start at the right spot. Ngeke ke uqhakaze ungakaqali endzaweni lefanele. The right spot is at the cross of Jesus. Indzawo lefanele. So as we pray- sisathandaza, You want to bloom. uyafuna kuchakaza, You want to catch this season, uyafuna ke kuhamba nalesikhatsi that this is your season as well. kutsi nawe lesi sikhatsi sakho. A season to bloom. Sikhatsi ke sekuchakaza. You need to come to the cross of Ufuna Christ. ute ke esiphambanweni saKristu. You need to come to the cross of Christ. Ute esiphambanweni That's the saKristu. beginning of all things. Kuqala ke lokho kwetintfo tonke. That's the beginning of all things. Kusekucaleni ke kwako Uthi konke. Solomon, the Solomon fear of the says, Lord Kwesaba uNkulunkulu. is the beginning Lapho ke kucala khona of wisdom. kuhlakanipha. As we close our eyes, Sisavale emehlo if you are here, mawukhona you want to bloom. uyafuna ke nawe kuchakaza. You do not know Christ. Awumati kodwa Kristu This can be your moment. kungaba ke isikhatsi sakho lesi. This can be your moment. Kungaba sikhatsi sakho lesi. You lift up your hand and we'll pray with Uyophakamisa you. tandla takho sitawuthandaza kanye nawe. Tabuqale kahle waqala You would esiphambanweni. have started well in the Ayiqalwe cross. emkhathisini le. You can't join in the Ayiqalwa nangelithalente lakho ukuthi how talented you are. It doesn't matter. But you ukuthi have wena to wathi start at the kwenzani. cross. Uqale esiphambanweni nje The kuphela. cross of Jesus. Isiphambano saJesu Kristu. Umdumise njalona senhluphekweni. Umdumise njalona senhluphekweni. Umdumise njalo, dumise njalo, nasenhluphekweni. We can pray with you. Phakamisa isandla sakho la ukhona khona. Sithandaze nawe Wherever you are, and shape your destiny. lungise liphakadze lakho. Dumise njalo, dumise njalo. Nebantu babone, nebantu babone, nabantu babone. Hambiso kwakhe, hambiso kwakhe. Bonke bantu babone, abantu babone uhambiso kwakhe. sees your heart Want to make this prayer. Ubona inhlitiyo and commit you. senta Qale nangomsebenzi kahle. sikunikelele. For you to bloom, That you may you need to well. start at the cross. Ukuze uchakaze The cross of uqale Jesus esiphambanweni, Christ. isiphambano saJesu Nkosi Kristu. siyabonga namhla emini egameni likaJesu. Sonzela kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu uyasathi uyasinakekela. uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga livu lakho lelinemandla lelehla njengemathonsi kithi egameni likaJesu Kristu. My God and my Father, lifike livuse impilo nalapho bese kufe khona. Siyathandaza moya lengcwele. uNkulunkulu wethu ongcwele nabantwana bakho baphakamisa tandla kuwe. Wena Father, you see the heart. We pray, oh God, in the name of Jesus. Bafuna kucala kahle Nkosi, bacale esiphambanweni sakho, bacale kuwe uNkulunkulu wethu onamandla. I pray, Lord, in the name of Jesus Christ, that Father, you may meet them there, Lord. You may bring salvation in their hearts. Live lakho Nkosi lishito kahle lithi siyakholwa enhlitiyo yethu bese siyavuma ngemlomo wethu Nkosi ukuthi wena wasifela, ukuthi wena uNkulunkulu inkosi yaphakadze. uNkulunkulu wethu onamandla siyabonga ke Nkosi egameni likaJesu Kristu for speaking to us, reminding us, oh God, that we ought to bloom wherever you have planted us in the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Chubeka Nkosi unyenyete tinhlitiyo tethu. Unyenyete live lakho, unyenyete Nkosi uNkulunkulu wethu onamandla, that we may bloom, oh God, that we may blossom, that we may shine for you in the name of Jesus. Father, we thank you, we bless you, even for using your servant this morning in the name of Jesus. Siyathandaza Nkosi naye Nkosi msite egameni likaJesu Kristu. Gcwalise uNkulunkulu wethu empilweni yakhe Nkosi, umsite abloom in all seasons, in every way lapho umbeke khona egameni likaJesu Kristu. Siyabonga Nkosi, live lakho liphilile, live lakho lingemandla. We thank you, we bless you, we give you all the praise, all the honor in Jesus' mighty name. Amen and amen.